Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad i chi, gan roi rhywfaint o gefndir ynglyn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad a pha wybodaeth sydd angen eich cynnwys wrth gyhoeddi un. Mae'r hysbysiad hwn yn orfodol pan fydd awdurdod contractio wedi cynnal neu'n bwriad i cynnal gweithgareddau ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad. Er nad yw'n ofynol i awdurdod gynnal gweithgareddau ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad, mae'r hysbysiad hwn yn ffordd o sicrhau bod cyflenwyr yn ymwybodol o weithgareddau ymgysylltu ar farchnad sydd ar y gweill a gwahodd cyflenwyr i gymryd rhan ynddynt. Mae'r hysbysiad hwn hefyd yn ffordd o sicrhau trwy olwder, drwy roi gwybod i gyflenwyr a'r cyhoedd fod gweithgareddau ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad wedi cael eu cynnal. Lle bod gweithgareddau ymgysylltu wedi eu cynnal, ond nid oes hysbysiad ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad wedi eu gyhoeddi, rhaid cynnwys y rhesymau dros beidio a'u gyhoeddi yn yr hysbysiad tendra. Er mae yn ôl disgresiwn yr awdurdod contractio yn unig y gellir penderfynu peidio a chyhoeddi hysbysiad ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad, rhaid i'r awdurdod contractio wneud y penderfyniad hwn ynghyd testun ei rhywmedigaethau. Er enghraifft, y rai hynny a gwmpesir o dan y ddeddf mewn perthynas ag amcaniol caffael a gwmpesir, neu y rhan o'r ddeddf mewn perthynas ag ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad. Mae'r rhywmedigaethau hyn yn ei gwneud yn ofynol er enghraifft i awdurdodau gymryd camau i sicrhau nad yw cyflenwyr sy'n cymryd rhan yn cael mantais nac yn cael ei roi o dan anfantais, ac yn sicrhau bod awdurdodau yn ystyried rhywstrau sy'n atal busnesau bach a chynnylig rhag cymryd rhan, gan gynnwys ystyried a ellir dileu neu lleihau rhywstrau o'r fath. Anogi'r gweithgareddau ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad oherwydd gall hyn fod yn amhrisiadwy i'r awdurdod contractio o dan yr ymgylchiadau cywir am nifer o rhesymau. Er enghraifft, gall adborth gan gyflenwyr ar y cam hwn yn y broses caffael helpu awdurdodau contractio i egluro eu gofynion yn seiliedig ar adborth gan gyflenwyr sy'n golygu eu bod yn fwy tebygol y bydd y cynigion a geir yn diwallu anghenion yr awdurdodau yn well. At hynny, gall ymgysylltu helpu'r awdurdod contractio i ddeall capasiti'r farchnad yn well a pha atebion neu fathau o nwyddau sy'n bodoli yn y farchnad y maent yn caffael ynddi a allai ddiwallu'r angen dan sylw. Ac yn y pen draw, gall hyn liwio strategaeth caffael fwriadedig yr awdurdod oherwydd gall gwybodaeth gan gyflenwyr y farchnad nodi ffyrdd gwahanol o ddiwallu'r angen perthnasol y broses gaffael, neu nodi anawsterau posibl wrth gaffael nwyddau neu wasanaethau penodol. Mae'n rhaid cynnwys yr wybodaeth gynlynol wrth gyhoeddi hysbysiad ymgysylltu rhagarweiniol ar farchnad. Fodd bynnag, noder y dylai awdurdodau gyfeirion uniongyrchol at y rheoliadau a'r canllawiau cysylltiedig am fod yr wybodaeth hon ond yn cael ei darparu fel canllaw cyffredinol ar ofynion yr hysbysiad. Yr wybodaeth ofynol yw gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl y caffaeliad, y cod adnabod unigryw sy'n ymwneud â'r caffaeliad, gwybodaeth am bwnc y contract, mewn sefyllfaoedd pan fydd awdurdod contractio wedi dewis defnyddio'r hysbysiad hwn i wahodd cyflenwyr i gymryd rhan mewn unrhyw weithgareddau ymgysylltu rhagarweiniol ar y farchnad, rhaid i'r hysbysiad hwn gynnwys y dyddiad y mae'r awdurdod yn bwriadu dod â'r gweithgareddau ymgysylltu i ben. Neu, mewn sefyllfaoedd pan fydd yr awdurdod contractio eisoes wedi cynnal gweithgareddau ymgysylltu rhagarweiniol ar y farchnad, rhaid i awdurdodau gynnwys y dyddiad y daeth y gweithgareddau ymgysylltu i ben.
Bydd hefyd yn ofynnol I awdurdodau roi disgrifiad cryno i'r farchnad o'r broses a defnyddir ar gyfer unrhyw weithgareddau ymgysylltu. Dylai hyn gynnwys er enghraifft dyddiad ac amser unrhyw digwyddiadau sydd wedi eu cynllunio ac unrhyw gyfnodau pan fydd angen I gyflenwyr fynegu diddordeb a chyflwyno gwybodaeth. Diolch I chi am wrando.